Awe nos ta na Altocar su sucursal na Ponton. Ariba e caminda di Ponton direccion nort of direccion playa. Aki nos ta awe pa asina nos splica bo ariba e upgrading, e preparacion extra cu Altocar ta dunando su personal y tambe e extra servicionan cu nan ta dunando awe na e clientenan. No ta cualke servicio, ta servicionan cu e maquinarianan adecua, prepara y naturalmente cu bo auto tambe mester pasa den dje ora cu bo ta sinti cu bo auto no ta core perfectamente ariba caminda. No solamente esey, tambe na momentonan aki e personal, e mecaniconan ta pasando den un proceso di extra upgrading, curso cu cu expertonan mecanico di exterior, di Merca cu ta na Aruba pa asina por sigui prepara e personal di Altocar, por ehempel, entre otro, ariba e sistema di brek, algo cu ta mas importante den seguridad ariba caminda. Den e caso aki, Altocar tin ekiponan manera por ehempel e apart di service auto, oil change etcetera etcetera, nan tin tambe mashinnan pa rotor, ke men ora ku bo line a gasta e ta kome e disc di e auto etcetera, nan tin ekiponan spesial profeshonal pa asina kòrta ok kòrta e disc pa asina e E breknan ta perfecto. Esei ta mas importante. Hopi biaha line ta gasta, bo no sa, e ta come e disc. Anto nan tin ekiponan special cu nan a caba di haya. Esei ta for di Merca, ekiponan completo. Bo nan auto car nan tine. Anto si bo ta sinti cu e problema ei ta riba bo auto, awel e ora bo ta trece, nan ta kit'é, nan ta kòrt'é, peg'é bèk pa bo. Ta un servisio ku Altocar ta duna na Aruba. Awe nos ta na Ponton 71. Esaki ta un sukursal di Altocar. Pasobra Altocar su main branch ta na Smith Boulevard 114. Awe bo por mira ku nan ta totalmente upgrading nan imagen tambe pasobra e nan ta prepará no solamente pa e mecánico ta completo den su trabou, pero tambe pa e cliente ta confortabel na momento cu nan yega na Alto Car. Ta p'esey nos ta aki awe y mi kier a bisa bo tambe cu si bo auto tin un problema, por ehempel injectornan no ta bon, awel nos a haya ekipo aki na Alto Car caminda nos ta haci un limpieza di injector, un ekipo ultrasonido caminda injectornan di bo auto ta wordo limpia completamente. Esey ta parti di e servicio y compromiso cu Alto Car y su personal prepara, mecaniconan prepara, tin pa e clientenan di Alto Car. P'esey nos ta invita bo pa bo yega na Alto Car, pa asina bo tambe forma parti di e upgrading, e preparacionnan cu ya caba extra cu empleadonan ta hayando. Pero manera bo mes por mira, esaki ta e servicio cu nan tin, nan tin, nan ta line e auto, nan ta balansa e wielnan, nan tin un ekipo completo computarisa, un ekipo aleman completo di computer pa asina scan e computer di bo auto y asina saca cualke problema basa riba detaye di loke ta e problema cu bo auto tin. Kimen nan tin un scan cu ta scan e sistema di computer di bo auto y saca e fayo di bo auto. Y manera bo mira nan ta specialisa den cambia e taira, balansa wiel, rotor, injector, cambia zeta. Tur esaki ta parti di e trabou ku Altocar ta hasi diariamente i awor aki bezig ainda ta upgrade mas nan personal ku mekánikonan di eksterior pa asina tur hende ta bon prepará pa asina duna e servisio ku abo komo kliente meresé. I no ta esei so, pasobra. Apart di servicio ey, e ta keda na Ponton 71, ariba e caminda entre rotonda Tanki Flip cu rotonda cu tin na Ponton di Watty Vos Boulevard. Eynan entre esey ta keda. Bo ta reconoce mesora pa su colornan berde, geel, preto. Bo ta mira e ta e ta capta bo atencion mesora ora cu bo yega riba caminda bo ta pasa aki banda. Pero drenta cu mi rato, pasobra kinan bo ta mira tur e mashinnan, pero drenta cu mi rato na Autocar na Ponton 71, pa asina abo mes cana cu mi awor aki y mira tur loke ta e trabounan cu ta tumando lugar, e cambionan, e material cu nan tin pa ofrece na tur cliente. Bo ta mira tapa di wiel, akinan tin masha hopi accesorio cu ora cu bo yega, bombillo pa bo auto. Bo mesa, you name it. Pero ban un rato na e parti di e tairanan, pasobra aparte di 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 azeta i i tur tipo di lubricante ku bo auto tin mester pa kore perfectamente ariba kaminda, mi kier a mustra bo tambe Aruba e tairanan ku nan tin. Nan no ta bende kualke taira, nan tin tambe tairanan konosí rònt mundu komo tairanan di marka, tairanan merikano, tairanan italiano, tairanan hapones. Manera por ehèmpel bo ta haya e Pirelli. Ken no konosé? Ora bo tene Pirelli bo ta tene di tairanan di klase, tairanan bon. Ora bo ta papia di tairanan Momo, fo'i tempu mi ta yòn, ora bo ta papia di outonan ku style, bo ta papia di tairanan Momo, bo ta papia di tairanan Pirelli, ke men ta tairanan. Di marka ku ta fit pa tur outonan tin pa bo, outonan low profile, outonan four by four, SUV, i etsetera. Gemen tur tipo di taira. Meskos tambe e Hankook tambe ta un dje tairanan konosí. Esaki ta tairanan pa e jeepnan, pa four by four ku hopi grip, tairanan pa truck, ya, bo mes por mir'é. I bo tin e Hankooknan tambe, e Hankooknan ku ta e tairenan tambe ku ta masha konosí. Ki men Momo, Pirelli, Hankook, tur e tairenan aki ta tairenan ku bo ta haya na All To Car. I awe nos ta na Ponton. Ke men ora bo yega na All To Car bo ta haya e personal prepará, getrain pa asina duna bo e servisio pasobra nan ta refresh. E trahadónan pa asina nan ta bon prepará ku ekspertonan di eksterior, por ehèmpel awor ki mes tin un eksperto di Merka ta preparando e mekánikonan pa nan duna e mihó servisio na e komunidat di Aruba, e klientenan ku meresé e servisio aki. Nos ta kombersá un rato tambe ku un di e personanan ku ta traha aki na Autocar ku ta enkargá. Kon ta bai señora? Bon dia. Kon a bai? Kon e reakshonnan ta? Pasobra mi a mira bosnan ta dunando un imágen extra imágen, un upscale na Autocar aki na Ponton. Bon dia. Korektamente. Autocar ta bezig ta upgrade. Nos ta upgrade den tur sentido, tanto tékniko, mekániko, den nos mashinnan tambe. Aktualmente en bèrdat nos tin dos tékniko di Merka. Ku ta bezig ta train nos mekánikonan den tur área. Ke men si bo ta bin pa bo outo pa diagnos, nos a haya scanner nobo, anto e mekánikonan ta bezig di bèrdat ta siñando e den e último modelonan di e outonan. Ya, kon importante esaki ta? Pasobra mi ta ripará ku e hendenan tin biaha no ta tene kuenta ku brek ta algu importante di nan outo i i na dado momento kosnan ta pasa i bos tin ekiponan spesial pa regla tur kos. Korekto, un brek ta super importante pa outo. Vooral si bo auto ta trail, nos tin mashinnan nobo ku a yega pa bo reface e rotorsnan òf drum. Tambe pa bo brake padsnan nos tin stock, nos tin stock ta yegando tambe. Dus en general, nos ta hasi trabou en general di brakes, wak bo brake linenan, wak bo wiel cilinders, un totalidat trabou di brake nos ta hasi pa nos klientenan. I si bo no ta kliente, nos ta warda bo pasa all to car, nos ta ei pa duna bo e servisio di brakes. Tambe nos a haya un scanner nobo. Nos tecniconan ta siñando e mecaniconan tambe un machine nobo cu a yega, ultramoderno, pa asina cu nos por sigui diagnostica e autonan nobo cu ta yegando Aruba. Ya, y autonan cu tin problema cu injector, etcetera, esaki tambe bo comand'é bo tin un machine special pa haci limpieza, anto uno moderno. Corecto, a yega un machine nobo di ultrasound, supermoderno, tambe nos tine pa tur sorto di auto. Ya. Ki ora nan por pasa serka bosnan? Pasobra awor ki nos ta na Ponton 71, un sukursal, i mi ta mir'é ku un refreshment total aki na Ponton. Korekto. Nos orario ta di shete ora i mei aki na Ponton. Boulevard tambe, te Ponton ta sera 6 or, Boulevard ta sera 6 or i mei. Esei ta nos orario, nos no ta sera merdia. I ki ora boso ta habri? Nos ta habri 7 or i mei. 7 7 or i mei kaba. Nos ta aki na un kuarto pa 6, 7, nos ta habri porta, pero nos ta por duna servisio for di ora ei kaba. Sigur ku si nos ta atendé tur kliente, pero nos ta kuminsá 7 or i mei. I ki ora, mas o ménos, un hende por trese su outo, lag'é i bai traha, bin busk'é bèk, kompleto, kla, etc. Hasta service pa service outo. Korekto, nos tin servisio di oil change, nos tin servisio di engine service kompleto, esei ta enserá spark plug, oil filter, air filter, cabin filter, esei ta general. Ku azeta, nos ta hasi quick tambe, ku ta oil change ku oil filter so. Servisio general pa outo nos tin. Nos ta hasi un chekeo tambe gratis, momento ku nos ta kambia bo tire nan, nos ta kontrolá bo brakes, o suspensions, nos tin un servisio amplio pa kada persona. I kon kontentu klientenan ta sali for di All to Car? Nos tin kliente, sigur nos klientenan ta sali kontentu ku un smile, paso nos ta trata di duna lo mehor ku nos por na nos klientenan, esei ta sigur. I boso tin hopi kliente? Nos tin basta kliente i tur dia nos tin membresia nobo, ku nos ta hopi agradesido na tur hende ku ta bin serka nos na All to Car. Danki. Shonan, bo mes por a skucha e servisionan for di esnan ku tur dia ta atendé ku kliente i semper i kuando, manera mi a bisa bo, nan ta bezig ta upgrade nan personal, nan mekániko mas ainda. Nan tin mekánikonan profeshonal, pero ainda tin biaha importante ora bo haya ekiponan nobo pa prepará nan i adaptá bo empleadonan tambe na ekiponan nobo pa asina bo tin un brek adekuá, wiel balansá, outo ku injectornan bon, alignment, tur esakinan pa bo pa bo tayer di outo no gasta un banda i otro banda no. Tur e kosnan aki tin solushon. Anto ta na All to Car bo mester ta. Nos ta na Ponton 71 kinan, pasa buska bo tayernan Pirelli, Momo, Hankook, tur esakinan ta tayernan ku mundialmente ta konosí i ta na All to Car bo ta haya nan. Meskos tambe na All to Car na LG Smith Boulevard 114 tambe nan ta warda bo pa e servisio. Esun na Ponton ta keda ariba kaminda di entre rotonde di Watty Vos Boulevard na Ponton ku rotonde Tanki Flip. Bo ta hay'é pa bai kaminda e koló bèrdè, pretu ta trèk bo mesora, koló gel, bèrdè, pretu ta trèk bo mesora, e ta kap bo atenshon, ke men yega para i e personal kla pa ranka sali i duna bo e servisio ku abo meresé aki na All to Car pa bo outo tambe kore ku un smile ariba kaminda.